Kuv los phaj ej nrad rau. Phaj ej noj tsawg nkaj xwb mas. Kab no. Suab kaj siab os. Tom tsev tshuav nqaij mov. Koj tuaj li zog peb mam li mus noj lawm. Peb cov no tau qhov txob no tas. Peb tus xeev ntawm no tau lawm. No los me los. Tsheej tsis tau muaj ntim. Kuv tsis yuav ntim na. Kuv tsis yuav ntim. Kuv tsis yuav ntim.